Let's go. ያበደ ነበር በዓሉ። ምሳ ልበላ ቆሜ ያለው ግን እንጀራ የለም ተብዬ እየጠበቀ መጣ። I don't want to go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. Subscribe I need to change my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Subscribe ዛሬ አርጉለት ፕሊዝ በእናታችሁ በጣም አመቸኛል። በጣም አመቸኛል ልጅ ለምን ሰላም ልጅ ያስቀምጥ አንዴ ልጅ በጣም ያስቀምጥልኝ እንደ ባለ ሀብት ነው የሚቆጥረኝ። እቺ ልጅ በጣም ጎበዝና መብላት ነው። ይሄን ለመንገድ ተጉዤ የመጣው ሰላም ነው። እንዴት ነህ? እንኳን አደረሰ እንኳን አደረሰ። የኔ ጌታ ጋባዣ ያሳጣ I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great. I don't wanna go to work, my boss is a jerk and I'm not ዛሬ የበዓል ቪዲዮ ብሎግ አለኝ። ያበደ ብሎግ የጨሰ የነደደ ብሎግ ማለት ነው። የችጋራ ምላቴ ብሎግ ናይቱ ተመስገን ደውሎልኝ ነበር። ሆነ ፍጭ ነክ የሚበላ ነገር አለ ነው ያለኝ። በጣም ዶሮ ላለ ባይዘው ከሰው ቢለዩ ባለስ ዳር እግዚአብሔር ባለጌ ዛሬ ባለን እንትን እስቲ ችጋራም ነው ደሃ ነው የሚበለው የለውም ብለው የጠሩኝ ሰዎች አሉ። እዛ እንሄዳለን። አንዱ ይሄኛው ነው ግን ያስከፍለኛል፣ ጠርቶ ያስከፍለኛል። እስቲ ዛሬ ደሳይ በጌታ በቃ ስትጋብዘኝ ምን ትላችኋለህ ነው? አይ ልላለሁ እንዴት ይፈልከው ነው በጣም የምወደው አይደለም፣ በጣም የምወደው ማከብረው ተመጥብኝ አንድ ነገር ይኸውልህ ማልደራደርለት ወንድሜ ልክ ይኸውልህ ወንድሜ መንሱር ጀማል ለአብይ እንደሚሆነው ማለት ነው። አሽቃብጠል እስከ ጥግ አሽቃብጠል ኩላሊቴ ለሱና ለወንድ ተቀበለ እኔ ይኸው የፈለገ ነገር ብሎ አይጋብዘኝ። አንድ ነገር ልንገርህ መቼም አይጋብዘኝ። ኤኒዌይስ ግን እንኳን አደረሳችሁ። ዛሬ በተቻለኝ አቅም ቪዲዮ ለመቅረጽ ሞክራለሁኝ። አለኝ ብለው እንስሳ ገባብን። ሁለት እንስሳ የባህል ልብስ የለበሱ እንስሶች የትም የምጋብዙ ፍቅሬ ኩኒስ ኬኛ ቡልቡላ ላይ ፈጃችሁ ፕሊዝ ሰብስክራይብ አድርጉ። ሰብስክራይብ ላደረጋችሁ ሰዎች ሰብስክራይብ አድርጉ። ዋና ፋሚሊ ዋና ተቆጣጣሪ ፈላጭ ቆራጭ ሁኑ። ሰብስክራይብ አድርጉለት ዛሬ አድርጉለት ፕሊዝ በእናታችሁ። በጣም አመቸኛል። በጣም አመቸኛል ልጅ ለምን ሰላም ልጅ ያስቀምጥ አንዴ ልጅ በጣም ያስቀምጥልኝ እንደ ባለ ሀብት ነው የሚቆጥረኝ። አረ አትበል ይጋብዙናል። ማስታወቂያ እንሰራላችኋለን ጋብዙን ብለናል። I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting and I'll never look back. Moving on. ለመቅረጽ አልተመቸኝም እዛ ውስጥ ለዛ ነው የተወሰነ ነገር ኤኒዌይስ ማለት ነው። ቡና ልንጠጣ እየሄድን ነው። አሁን አንድ ጀለስ አለ እዛ አግብቶ አደ ጀለስ እና ተመስገን ይስባሃል ወሮ ሰው ተመስገን አግኘው ካው ቡና ምናምን ሰቲናስ ለበዓል ንዕደም ንኸዲና ወ ሰው መልካም በዓል ሙቸኩ
Machuka bagageessani baga ayyaana qillee waliin nugee yessaa galatoma wala garra subscribe godha share godha Machuka እንኳን ብታፈላው ቡና እሷ Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need... Mona Lisa, ያላችሁ ነገር የለም እንደ ሳቦት ለምኜ ሹሩሩ አልቀረኝ በኃይል አምጬ መች ተጠለፍ ብሎ አፍቃሪ ሆኜ መች አስጠለፍሽኝ አላቋርጥም ጀምር ሳችሁ በድጋሜ ጉዞ ወደ ሰሚት እየሄድን ነው። ሌላኛው የመቀላወጥ ታይፕ ሮቤት ሄደ በመብላት የተገኘውን ለመጥረግ ሰው ቤት ሄደ። አይነት ያለው ሚክስ ተደርጎ ይሰራል። ምንድን ነው የሚባለው? I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. እኔ ሃይማኖቴ ስለማይፈቅድ and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting. And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things,
But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? መብላት ነው። ይሄን ሁሉ መንገድ ተጉዤ የመጣሁት አፋጭ ምግብ ለመብላት ስንት ኪሎ ሜትር አቆራርጬ Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe we can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? እንጀራ እየጠበቅኩ ነው። ፋብስ እንዴት ነበር በዓል? ያበደ ነበር በዓሉ። ምሳ ልበላ ቆሜ ያለው ግን እንጀራ የለም ተብዬ እየጠበቅኩ አንድ ሳናኒ መጥቶ Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning, I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting. And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? ለኔም ኦኬ እሺ ኮስተራት በያ ሲጥራ ፈገግ ብለሽ ስታመጪ ፈገግ ምንድነው ይቀመጥ በቃ እዚህ ቤት የተሰራ ይኸው ጌታም በይ ይኸውላ ኦ ማይ ጋድ ለእንትን እንዲመጭ አስቀምጪ ስራት ከዚህ ጀራስ ሁለት እኮ ነው ያነሳው ቴንክ ዩ ያዝሽ አዴክሷ ቡንዬ ብዙ ነገር ልጠጣ ትችላለህ ግን ቡና ስጠጣ ያለው ስሜት የጎደለ ነገር የሚጨምረው ምኑ ላይ እኔ ነኝ ቡና የምጠጣው ባይዘው